Bainhira sarani nia abut metin ona iha Kristu, mak sei la monu tan ba hahalok aat mundu ninian, tanba fiar ba Kristu mak iha salvasaun. Padre selebrante Aníbal da Costa Miranda, bainhira prezide misa Domingu Resureisaun iha Igreja Estasaun Misionáriu Sagrado Coração de Jesus fahi nian, fó hanoin ba sarani sira, labele fiar doutrina aat ne'ebé hamosu polémika iha públiku. Nu'udar ema fiar-na'in, tenke funu hasoru buat ne'ebé mak aat, ne'ebé mai atu estraga fiar ba Kristu Jesus. Mai ita buka hametin liu ita-nia fiar iha Kristu. Ita bele sama rai metin liután. Wainhira ita-nia abut metin ona iha Kristu, Jesus Kristu, moris hi'as, ita sei la monu tan ba hahalok aat sira mundu ninian. Basá, fiar ne'ebé iha Kristu, ida-ne'e mak salva ita. Doutrina aat sira mosu iha internet, labele fiar tan la mós igreja. Informasaun ruma husi ema seluk mai to'o iha ita-nia leet karik, ita husu buat husi igreja ka, mai husi ema seluk. Se husi igreja, husi parókia, katak ne'e bispu. Se la husi igreja, la husi parókia, husi ema ruma tama leet ita-nia, katak ne'e la'ós mai husi igreja. Ita presiza tanba sá. Fiar Kristu tenke dalan, dalan ne'e mak Igreja Katólika iha Timor, iha bispu tolu nia prezensa ne'e. Ne'ebé ohin loron mosu doutrina barak ne'e, tanba buat ida, kestaun buat ida osan, buat ida materiál, maksud ida fiar. Kristu moris hi'as hamutuk ho ita, kuandu ita lee Bíblia, ita halo orasaun, ita bá misa, nia hamutuk ho ita, halo ita halo buat ne'ebé loos, ita moris sarani nian. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha misa Domingu Resureisaun iha igreja refere, koru, liturjia, salmu no seluk tan, responsabiliza husi sarani Estasaun Santo António de Pádua Wairukeho. Portantu, misa refere partisipa másimu husi sarani Estasaun Santu Pakali Sailelek, Santo Agostinho Bubususu, São João Paulo II Ailabu, no sarani Estasaun Nossa Senhora de Fátima Hahineria. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.